Pemon on your face, bitch. Teka, check. Rinig niya ba ako? Wala, Roji. Sino daw ba yung Bologna? Sino yung Bologna? Down to Gar. Sige, banat. Banat. Oh, tangkinan nyo. Sa may Chihuahua. Patay na. Ito, meron, dalawa. Nakatalikod, sige. Sa likod, ha? Dali. Sa may taas ng clothing. Dali. Down to. Meron ba? Dali isa. Patay na. Huwag na, Nico. Tara, palagyan natin to. Andito. Open. Down one. Pa kayo? Down to Gar. Sa tulay, ah. Ito na kami. Boom! Joke lang. Dali. Sakto. Okay, konti lang yan po. Ibigyan nyo na. Tara. Sabay na. Bigyan nyo na. Yung dalawang unit. Konti lang yan, pre. Konti lang yan. Dalawa lang yan. Dalawa lang yan. Dali ka, Gar. Patangin na mo. Tukoy mo. Pwede kayo magbundok. Ikutan nyo. Discartean nyo, gang. Okay, pwede nyo batiin yan. Patay sa Gar. Kaya badihin kita, Gar. Patay na. Ready. Dali. 15 nyo na, pre. Angar. 15 nyo na. Pre, sa freeway. Meron sa freeway. Down 3 na ako, par. Bing bang. Down. Down to. Likod nyo. Meron pa. Likod. Down. Bumo lang yan. Ano? Manalo. Dali ka. Ano mo? Dali ka, Gar. Ikaw, ubra. Dali. Impis naman yun. Baragyan, pre, walang balut yan, Patay. Wait lang. Wala nang pang repli pala. Asa na si Pep? Pep, saan na? Dito sa labas, kinakalaban ko sa labas. Lubos ko na, Gar. Ito pa, meron pa, oh. Down 3. Dalawa. Baba. Sa likod, pre, close. Super close. Patay. Down. Ako may kalaban dito. Like 25%. Ayun yung kasama niya. Mantap. Bakit na ba? Papasok na ako eh. Isa na lang yung pre, Ipili natin. Kaya, wait lang, repli lang ako, baka ako. Araw. Inside. Nakabit na siya dun. Likod nyo, nasa gilid nyo yung kalbo kanina. Nasa blue cups, kulang yung 2 puffs para sa gang. Kala mo pupa, pag pumunta, go tell them super, gang go hit 'em up. Pemon on your face, bitch.